Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иаԥыхуп Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы иҟаз агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥқәа ҩба. Илахьынҵоузеи Аҟәатәи абааш? Аԥсны акультура аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы ари азҵаара аимак-аиҿак цәырнагеит. 22 шықәса ахыҵит ҳтәыла апрокуратура, иахьа уи аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа азгәарҭеит. Егры аӡиас ала Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы иҟаз агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥқәа ҩба русура аанкылоуп иахьа инаркны. Уи азы Аԥсны аиҳабыра реилазаара ақәҵара аднакылеит сынтәа, март мзазы. Шәахәаԥш Даур Инаԥшьба ианҵамҭа Таӷьлан ақыҭа аҟнытә. Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа рнапы знырҵаз аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны, 2008 шықәса инаркны ҳҳәынҭқарра аҳәаақәа еицырыхьчоит аԥсуааи аурысқәеи. Ус ауп ишыҟоу ареспублика мрагыларахьтәи аҳәааҿгьы. Уажәраанӡа Гал Егрытәи ацҳа хада аламҵакәа иаартын агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥқәа хәба. Дара рхыԥхьаӡара арацәаразы ауаажәларра еснагь агәынамӡара рыман. Ииашаны иргәаԥхомызт ҳаӷацәеи ҳареи ҳаиҭанеиааира. Алхрақәа аныҟаз инаркны ажәлар ирҳәон есымша, абра избан ҳара Қырҭтәылеи абысҟак аҭыԥқәа, ахыҵырҭыԥқәа зҳамои? Убысҟан иахьатәи Аԥсны Ахада иҳәеит, сара аиааира згар, ҳнеир, абри аус ҳаӡбоит ҳәа. Абри аус аӡбара ҳаҿуп, аха ари аус, заа ус ишабалак акәӡам ишаҳаӡбо. Абри ажәлар абри иқәынхогь ҳрызхәыцны иҳаӡбоит. Иаҳҳәаз аҟаҵара ҳаҿуп. Уажә Гал араион алатәи ахәҭа ақыҭақәа рахь узго амҩа акаҭран ақәҵара иаҿуп. Уи иарманшәалоит Қырҭтәылаҟа ицарц зҭаху Галаа автомашьынақәа рыла Егрытәи ацҳа хадаҿ иҟоу агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ ашҟа рнагара. Ауаагьы амҩа роуит, ҭыԥк аан иҟаҳҵар ахыҵра, убри иаҳа аконтроль еиӷьхоит, избанзар иахьа абна аан уцаны иахыҵуа, арахь ицо, уахь ицо ицәгьоуп, иаҳа аконтроль аҟаҵара. Ҭаӷьлантәи аҳәаахьчаҩцәа ргәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ ахь ауаа аӡы ируан адәыӷба амҩасырҭа иқәҟаҵаз ацҳала. Аԥсни Қырҭтәылеи ирбжьысуа Егры аӡиас иху ари ацҳа минуҭқәак рышьҭахь иҟалараны иҟаӡам. Иахьа араҟатәи агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ адыркуеит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа ргәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ ахь ауаа злеиасуаз ацҳа аныҟамла, аҳәаахьчаҩцәа араҟа ирымаз аинфраструктура дырбгеит. Змаҵуратә уалԥшьақәа араҟа изхызгоз аҳәаахьчаҩцәа усурҭада иаанхаӡом, дара ииаргоит аҳәынҭқарра аҳәаа иахьахылаԥштәу егьырҭ аҭыԥқәа рышҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель 15 рзы ареспубликаҿы иазгәарҭоит апрокуратура аусзуҩцәа рымш. 22 шықәса ҵит ҳтәылаҿы апрокуратура еиҿкаауижьҭеи. Ари амш иазкны апрокуратура аусзуҩцәа аныҳәатә еизара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, убас егьырҭ амчратә структурақәа рнапхгаҩцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарра уасхырс иаҵоу азакәан ақәныҟәара иахылаԥшуа аусбарҭақәа аибашьра ашьҭахь раԥҵара ихадаз акы акәны иҟан, уахь иаҵанакуеит апрокуратурагьы. Иара аԥҵан 1994 шықәса рзы, уи аахыс иҵит 22 шықәса. Иахьагьы аусзуҩцәа ԥҟарак еиԥш иқәныҟәоит ҳтәыла Аконституциеи азакәани. Апрокуратура аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәаҭара хацдыркит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан афырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс имҩаԥыргеит аныҳәа иазкыз аизара. Атәыла апрокурор хада Алексеи Ламиа иқәгылараҿы дазааҭгылеит напхгара зиҭо аусбарҭа азакәан ахьчареи уи ақәныҟәареи рҿы ҭыԥс иааннакыло. Апрокуратура иаиуа ақәҿиарақәа ҟазҵо, еидызҳәало иамоу акоординациатә ҭыԥ азиндаратә системаҿы иҟоу ауп. Аҳәынҭқарра Ахада ицхырааралеи ажәлар агәрагара иҳарҭази рыла ҳара ҳарзыхиоуп ацәгьарақәа иҟало рҿагылара. Ацәгьара згәы иҭоу еиликаауазароуп азакәан ацәаҳәа аилагара, уи хымԥада иқәнаго аус шақәнаршәо. Ҳтәыла апрокуратура аусзуҩцәа рахьынтә ирацәоуп аҿар, урҭ рыхьӡала ауаажәларра рыҽрымадаразы апрокурор хада ицхырааҩ Рада Сангәлиаԥҳа лажәа хәыҷы илҳәеит, рзанааҭ иацу ауадаҩрақәа шеилыркаауа, аусбарҭа аусзуҩцәа еиҳабацәа дара рзы иҿырԥшыганы ишыҟоу. Ҳара ҳаԥхьа ишьҭоуп имариам аус дуқәа, аха сгәы иаанагоит, иахьа иҳавагылоу ҳаиҳабыреи ҳаиҳабацәеи рыбзоурала ҳнапы злаку аус дуқәа қәҿиарала ишынаҳагӡо. Еиҵагылоу аҿар иҳалҳаршароуп Иахьа абранӡа иаажәгаз, аџьабаа ду здыжәбалаз аусқәа ишақәнаго закәанла, азакәан инақәыршәаны рынагӡара. Аԥсны апрокуратура ашьақәыргылараҿы акыр аџьабаа збахьоу иахьатәи анҽаҩра иҟоу аветеранцәа Сократ Стелиӡеи Сергеи Бганбеи иргәаладыршәеит аусбарҭа аԥҵара шыҟалаз. Ирҳәеит, русураҿы азакәан зегьы ишеицырзеиԥшу, уи аилагара аӡәгьы азин шимам. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба апрокуратура аусзуҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа ралыршаразы апрокуратура имаҷым аҭыԥ шааннакыло. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ахьӡала ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьо, 22 шықәса аҩныҵҟа ишәылшәыршаз даараӡа имаҷӡам, аха ҳҳәынҭқарра ҿыц ашьапақәа ықәгылара иаҿуп, ҳҳәынҭқарра қәыԥшуп, ҳаԥхьа иаҳзышьҭоу аусура иаҳа ирацәоуп. Иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәма апрокуратура аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит, ацәгьоурақәа раԥыҟәаареи раанкылареи рус аҿы апрокуратура акоординациатә усура акыр шаҵанакуа. Апрокуратуреи аусӡбарҭеи зҿу аусқәа зынӡагьы еиԥшымзар, акоуп, еизааигәоуп дара. Ҳара иаҳҭахуп, ҳәарада, шәара шәусқәа ҳара ҳашҟа инеиуа, дара ишақәнаго ауасхыр рыманы, ҳара ҳҿгьы азакәан ишаҳәо еиԥш аԥҟарақәа ҳадаҳкыларц. Аныҳәа аҳаҭыр азы зусураҿы зҽалазкааз иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи адыргақәеи аршаҳаҭгақәеи. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы иалацәажәан Аҟәатәи абааш аиқәырхара иадҳәалоу азҵаара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков, жәлар реизара адепутатцәа Сергеи Шамбеи Ахра Бжьаниеи, иара убасгьы аекспертцәа, ауаажәлартәи аполитиктәи усзуҩцәа, аҵарауаа. Аилатәара аартуа акультура аминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кәбахьиа иазгәеиҭеит дара русура абжьгаратә ҟазшьа шамоу, ишрылацәажәо азҵаара аганқәа зегьы. Амҳаџьыраа рыԥшаҳәа ахәҭа хадақәа ируаку аҭоурыхтә архитектуратә ҵакы змоу Диоскури аҟәырҷахақәа рҿы аҭыԥ архитектуратә хаҿра еилазымго акрыфарҭа аргылара ахшыҩҵак цәырҵижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Уи изныкымкәа иалацәажәахьеит, аха азҵаара ӡбаӡамкәа ишыҟаз еиԥш иаанхоит. Мы вас собрали сегодня почему? Потому что вопрос достаточно сложный, прецедентный, потому что это не единственный объект, который находится в таких арендных отношениях с бывшим управлением, а теперь вот с нынешним министерством. Уажәтәи аилацәажәара иалахәыз ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Аҭыԥ зхархәара зҭаху абизнесуаа аҳәынҭқарра зфеида злоу аԥҟарақәа рыла ирыҭатәуп. Уи архитектуратә баҟа аиқәырхара алнаршоит ҳәа аӡәырҩы ирыԥхьаӡозар, даҽа џьоукы уи ҟалашьа амаӡам, ари азҵаара аҳәынҭқарра ахахьы иагароуп ҳәа азгәарҭеит. Я поддерживаю, я за то, чтобы с учётом вот тех замечаний, которые были сделаны на совещании, этот проект был принят. То есть там должно быть предусмотрено так, чтобы был сохранён обзор этой башни хороший, и так, чтобы были защищены от морской там волны вот эти строения. Если на самом деле так оставить, то через некоторое время море всё это размоет. Если там не какие-то охранные закрепительные работы, что-то там. Потому что что получилось? Сейчас бухту расчистили, там была Эмба, она какую-то защиту создавала. Сейчас течения идут от Беследки, и они будут вообще-то размывать эту часть. Убри аан аилатәара иалахәыз гәыԥҩык аҵарауаа ирҳәеит, арҭ аҭоурыхтә ҭыӡқәа рҿы акрыфарҭа аргылара уи аиқәырхараҿы акгьы шамыцхраауа. Ари аҭыԥ қьырала акыр шықәса рыҩнуҵҟа ахархәара заҵә иҭара ҟалашьа змам акәын ишыҟоу. Аҵарауаҩ аҭоурыхҭҵааҩ Игорь Ҵнариа иажәақәа рыла, ари аҭыԥ иамоу аҭоурыхтә архитектуратә ҵак анаҩсгьы, иара шьала икәабоуп, еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзы араҟа ршьа карҭәахьан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа реиԥш, харада хара зыдҵаны аӷацәа зыԥсҭазаара иалырхуазгьы. Те, которые помышляют, значит, вот, построить, ну, это больше всего, конечно, заинтересованность. Это я своё личное мнение высказываю. Оно связано больше с бизнесом, нежели с защитой и охраной этого памятника. Это уникальное место, да? У нас на набережной что, так много исторических памятников вот такого значения, что мы можем сказать, что тут мы построим ресторан, а там мы будем делать что-то такое? Давайте думать о том, что наши горожане должны от чего-то отталкиваться в своей исторической гордости. Понимаете? Да давайте мы в крайнем случае вообще, если государство не в состоянии, хотя если его озадачить, я думаю, оно найдет деньги, мы можем организовать и сбор денег для того, чтобы вот это сохранить. Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба лажәақәа рыла, аҳәынҭқарра ас еиԥш аҵак ду змоу абаҟақәа рыхьчара алнаршароуп. Ари аҭыԥ иақәхарҷтәуп миллионла аԥара. Араҟа аӡаҵаҟатәи агидротехникатәи усурақәа мҩаԥгатәуп. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра аҭыԥ аконсервациа азуразы алшарақәа аԥшааргьы, зегь акоуп, араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы нагӡатәхоит. Аилацәажәара иалахәыз ргәаанагарақәа шеиԥшымызгьы, еиқәшаҳаҭхеит акаҿы, ари аҭоурых ҭыԥ еиқәырхатәуп. Аха уи аҟаҵашьа амҩақәа ахцәажәара рхылҿиааит. Ари азҵаара изныкымкәа иҵегь иалацәажәараны иҟоуп. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә еиҿкаараҿы «Ацы иашоу Аԥсны» еиуеиԥшым апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа злахәыз аконференциа мҩаԥнагеит. Уаҟа иқәгылаз зегьы иахьатәи аполитикатә, асоциалтә, аекономикатә ҭагылазаашьа иазааҭгылеит, рхатә гәаанагарақәа рҳәеит. Иазгәаҭатәуп ииашоу Аԥсны ишеиднакыло хадаратәла аҿар. Уи ахантәаҩы Давид Агрба иажәақәа рыла, аиҿкаара хықәкы хадас иамоуп зыҩаӡара ҳараку идемократиатәу аҳәынҭқарра аргылараҟны ацхыраара аҟаҵара. Аиԥылара аиҿкааҩцәа изларҳәо ала, аԥхьаҟа ргәы иҭоуп амилаҭтә акзаарахь иназго агәаанагарақәа ахьеибарҳәаша астолгьежь амҩаԥгара. Ҳазлацәажәо азҵаарақәа ҳауаажәлар ирызцәырҵижьҭеи акрааҵуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ԥхьаҟа арҿиаразы апартиақәа аилазаарақәа реимадара рымацара азхаӡом. Уи азы хымԥада иаҭахуп атәыла аиҳабыреи аполитика мчрақәеи русеицура. Ус шакәу шаҳаҭра руеит иахьатәи ҳконференциа аусуреи ҳара ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара ҳшазыҟои, ҳаԥсадгьыл арҿиара ацхыраара аҭаразы иҳамоу агәазыҳәара ду. Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган аԥсуара иазкны ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. Уи раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит араион аҟны. Гагра араион аҵара аҟәша аметодикатә еиҿкаара аԥшьгарала имҩаԥган «Аԥсуара ламысуп» ҳәа захьӡу ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. Иара хықәкы хадас иамоуп аԥсуаа зегьы еибаркны измоу аԥсуара иамоу акәамаҵамақәа ахәыҷқәа рызнагара, иара рылааӡара. Гагра араион аҵара аҟәша аиҳабы Беслан Дбар излазгәеиҭаз ала, иахьа ашколқәа рыҟны еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны иаҟәыхуп амаҭәар аԥсуара. Аха уи иаанагаӡом аԥсуара азҿлымҳара амаӡам ҳәа, избанзар раԥхьаӡа акәны ааӡагас иҟоу иароуп. Аамҭала иҳаман амаҭәар аԥсуара. Ашкол апрограмма иалагылан, аха рҵага аметодикатә комплект ахьеиқәыршәамыз иахҟьаны аамҭала иаанаҳкылеит. Аха уи иаҳәаӡом аԥсуара ҳашколқәа рҿы иҟаӡам. Иара ажәа аԥсуара амацара уазхәыцыр, уи философиатә зҵаара дуӡӡоуп, уи ахь ҳагар аамҭа рацәаны иҭаххоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ара азҵаара рацәаны иҟоуп, иара аконкурс аҿы иааидкылан зегьы, ауаҩы итәашьа, игылашьа, ишәҵатәы инаркны зегьы аԥсуара иаҵанакуа азҵаарақәа маҷымкәа иҟоуп. Хымԥада, избогьы, изаҳауагьы, иалахәугьы убри аԥсуара ааӡара аганахьала ахәарҭа ду рнаҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Иднарҵо рацәоуп. Аԥсуара иазкыз аицлабра ныҳәак еиԥш имҩаԥыст. Иара ахьеиҿкааз Гагратәи абжьаратә школ аномер 2 ахыбра уаныҩналалак аԥсуа рацәа анубаалон. Аицлабра иалахәын 11 команда. Иазгәаҭатәуп уи рхы шаладырхәыз аԥсуа школқәа рнаҩс аурыси аерман школқәагьы. Аицлабра аартын Таиф Аџьба иажәеинраала «Аԥсуара иалху ашәала». Амҩаԥгаҩ иазгәалҭеит ари ашәа аԥсуара иагимнны ишыҟоу. Анаҩс лара дырзааҭгылеит аԥсуаа рмилаҭтә менталитет иазкны еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҟынтә ацыԥҵәахақәа. Аицлабра ахаҭа еихшан хыхәҭакны. Актәи ахәҭаҿы лахәылацәа ирзалхыз аамҭа иалагӡаны ирыхьчон ркоманда ахьӡ. Анаҩстәи аан ирзымҩаԥган авикторина, ирыҭаз азҵаарақәа ирылсны рҭак ҟарҵон. Аҵыхәтәантәи ахәҭаҿы акомандақәа иалырхыз атема еиҭарҳәон, ирыхьчон. Ашкол хәыҷқәа рықәгылара ахәшьара арҭон аҵара аҟәша аԥсуаразы аспециалистцәа. Араҟа ахәыҷқәа рдырра ада иршьон рхымҩаԥгашьа, рыԥсшәаҳәашьа, реилаҳәашьа. Аицлабра алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ иҩыршеит Гагратәи абжьаратә школ аномер 1-и Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школи. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит ҩ-командак: Гагратәи алицеи-аинтернати Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школи ахаҭарнакцәа. Ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Лӡаатәи актәи ашкол аҵаҩцәа. Гагра араион аҵара ҟәша анапхгара ари аҩыза аицлабра амҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы иргәеиҭоуп. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашап, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩ-ԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз аманшәалара шәыцыз. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы амшқәа ҭышәынтәалам. Анырра анаҭоит иҳараку аҳаирқәа ӷәӷәара. Уи иабзоураны аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны, анаҩс еилгоит. Амҽыша аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 16 градус. Тҟәарчал уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 8 градуск, ҽынла 16 градус. Гәылрыԥшь уахынла 9 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 9 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 8 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 9 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла 10 градуск, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 9 градуск, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-75 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа. Асабша ақәа леиуазар, иааиуа амшқәа рзы шоурахоит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.